tutok ka. Makaikot yan. Takasan ko lang. Ah, ito. Yan na. Mas mataas pa din, mataas pa. Idle 2 yan. Idle 2 na. Oh, dyan ka. Ayan, Rona. Dyan na, dyan. One more round. One more round. Hindi maubos yung speed niyan ko eh. Oo nga eh. O, dyan, pagbalik dyan, pagbalik. Huwag ka na lang mag-quit. O, dyan na, tama na yan. Okay na, okay na. Putang ina, almost. Okay, we know it's carb. Muntik na din. Okay, we know it's carb. The pump. I have to change something in the regulator wheel. Oh. Muntik na.